Sir, temani bagi tini rally khaimani. Tini ni rally engka Tipraland Amarpur Block Committee ni sakthar mani bai. Edisi chong mariwo Tipraland keplai engmani ulo. Edisi odibation kuilani odibation no. Greta Tipraland semai tongmani o Greta Tipraland no TV resolution pass khaijaka. Abono TV ni seng tini ag bill pass khaimano khak ahamnya paroi tai lam chogoi. Seng tini bubagrani mengno joy kar khaiboi. Seng kisi sa oro himboto khaileika. Abo keboni birut seng engmaniya abo seng Belai Tongthok Bagwi bubagrani Greta Tipraland resolution pass khaimana seng kaham engoi Tongthok sini seng resolution engu sorry himbotaw khaibu rally khaibu abo kebo wana janai kire seng amno Belai kini susto khaibu sini hambai rona musuga ang sini TSR tei police bai rokno borok busno nai oi kaham kene tini sini rally rokno subakha borok no salute rowo tei sini or rally engka bubagrana seng Belai kene kusukti sakaboni mengno seng lobkha tomani himba boni sakthar mani bisingtei edisi election ni sekango bo Greta Tipraland samai toi phimani bo tabo puilani odibation no resolution pass khaijaka bono no teiwini seng rally khailebo Inke mi apro je Greta Tipraland bill passing mani bahima tongkha. Abono teiwini ta abono teiwini seng jotano Tongthok laiboi bono sini paithak ni joba tei paithak ni lama ni jotano borok rok khasani lama phaimani ulo bono no seng kha khom ke Tongthok laibi tabok rally khailebo Acham. Temani ke seng bubagrani Greta Tipraland bill pass in thamani abono tuyuni Belai ke Tongthok jotano hambai ru baro di bubagrana bo paiflai ni hambai ro tei phaya kho takhu bukhu tongnai thansau phaya kho tongnai rok ang kobogbo thansa khalai sini Greta Tipraland no samung charai ti salai dai a kobogboina ang jotano hambai ya phara Sini bubagrani mutu awo taklai situn Sini bubagrani ima ini mekang situn Sini bubagrani mutu awo taklai situn Sini bubagrani ima ini mekang situn Chungo phalai janai ro takti lo komo rei khang chungo thangai tangai ro lo pani sirai mo lang Sini bubagrani mutu Bubagra ayo lothung Bubagra ayo lothung Greta Tipraland maro nai Greta Tipraland maro nai Ay ke suba chole nai Greta Tipraland maro nai